Hello, my correct people. I don come again o. Welcome to my channel. I come again with another gist. This gist this time around na concerning Olori Mariam and Queen Naomi, Ooni of Ife, because they tell, you know say they tell them say make dem pack comot, make dem go where they build for them. You know, they no go. So right now they don carry motor come. So come carry Olori Mariam go quarters, the new quarters wey they build. Na wow, my people. So my correct correct people, they say this thing na two motor na im come, truck and another one, car. When e be say this thing no reach, they come put the other luggages for car wey they carry am go Olori's quarters. You know say Mariam no dey stay for Olori's quarters before. Mariam dey stay hotel. Ooni of Ife, one of Ooni of Ife, this thing wey he build, guest house, na im Mariam dey stay. I dey tell una the truth o. Mariam no dey cook for palace. E no dey eat for palace. You understand? But which kind wife come be that one? I know say e dey careful o. Don't get me wrong, right, guys? I know say she dey try to dey very, very vigilant. She dey very careful. Even Queen Naomi, when Queen Naomi marry Kabiyesi, Queen Naomi dey cook her own food. Queen Naomi no dey eat food wey dem cook for palace. Her own food, yes, na the gist, na im be that one. So na wetin Mariam dey do. So if Mariam dey come Ife, you understand, e go carry with his sister. They go na hotel, Ooni of Ife, this thing na im dey stay. But right now, you know say Kabiyesi dey vex for am. Right now, that time, e come go dey ask Kabiyesi, say make Kabiyesi come give am the share of Ojaja Mall. Everybody know say they say Olori Mariam spend money, no be small, for that Ojaja Mall. He say make Kabiyesi come give am share. And again, no be only share. He say many things na he ask Kabiyesi. And every time, Kabiyesi dey neglect her. You understand? Kabiyesi no come dey give her face. Na so Kabiyesi dey do o. Kabiyesi no come dey give her face. All those women wey dem dey there so, dem don see Oba now. No be dem dey there o. Olori Tobi Philip, when e go marry Kabiyesi, go think say na so Kabiyesi go dey that time when dem dey date. You understand? You no know say, because Kabiyesi come carry all this thing, all his attraction. He come put am for Olori Tobi body. He come divide her comot for where Queen Naomi dey. You understand? Queen Naomi go dey palace. Kabiyesi no go touch am. Kabiyesi no go call am. Kabiyesi no go go there. But Queen Naomi suffer sha for Kabiyesi hand. But all the same, well, it's left for God. No be me. You understand, my people? My people, Olori Mariam, they say e carry her things. Because Olori Mariam bin no think say na so e go be o. Na im be say, you know say beginning, Olori Mariam think say na only she, na im dem go marry. Dem come marry plenty wife. That e come shock am till today. Olori Mariam never come out because e get where dem for interview Olori Mariam when e talk say na she, she come to stay. Say na she, na im go be the only wife. Na wetin Kabiyesi take catch am, na im be that one. Na im come submit all her wealth to Kabiyesi. Begin buy this one, build this one, build that one. Make I no forget, Olori Mariam friend that time, e use Badmus, e use am take laugh am. You understand? When dem dey fight for position, that one use am take laugh am. So right now, Olori Mariam, e come enter heavy, na heavy wahala na she enter now. When be say the mansion now, the new mansion wey be say the Ooni of Ife build for them, she be think say she no go go there. Now Ooni of Ife don make am. Na yesterday be Sallah. E don do Sallah finish. Dem say Ooni of Ife make am dey compulsory. Even the motor sef wey dem pack her load put when she dey go there, she go go, because anything wey she talk now, because mama don tell am say, ha, E no go comot for there o, because if e comot for there, na shame. E must to born pikin before e comot for Kabiyesi place. Say e no go even comot because na very big disgrace and shame na e go bring come for am. Dem say as Mariam come reach that place, na so rain begin fall. Rain come beat her well, beat her property well well. So Ooni of Ife come do like say, come pretend say e no see am. You understand? So right now, my correct people, Ooni of Ife purposely, according allege o, e purposely do that thing because Olori Mariam hand now, e don, you know say e be raise shoulder well well before. Her shoulder now don calm down. Her shoulder when she raise, e don come down. My correct people, dem say right now, Dr. Elizabeth, e no get time for all this thing wey dem dey do o. All this, e dey, if you see am, e dey even dey difficult before you go hear her name, because her name no dey, e no dey dey social media, because she no dey do things, she dey do things codedly. You go think say Dr. Elizabeth no dey around. E dey around o. You go think say she dey for abroad. She no dey abroad though. She dey Ife there. She dey with Kabiyesi for there. She no dey pose. She no dey misbehave. You understand? She just dey control herself. People go think say she no dey. She dey. She dey see everything. But thank God say the home when she come, because na she make up her mind say she wan marry for polygamous home. After so many wives wey Kabiyesi get, she still shook her head put. Good for her. You understand? So na im make am anything wey she dey do, she go dey calm. She get to be quiet. She get to calm down. Like Olori Mariam now. Olori Mariam be no think say na so e go be. But now, the thing don pass her. So my correct people, me, I no know why Olori Mariam come dey shed tears, because if he know, Kabiyesi na Africa queen, king from Africa, from Nigeria, and he's only Ooni of Ife, Yoruba man. You understand? Like Kabiyesi say, he no like polygamous home. He no like to be a polygamous. But wetin he wan do because of this thing, the fact say Kabiyesi must marry plenty wife. That is what they see for him. Then Kabiyesi decide to marry all the whole cucumbers when he dey date. He come decide to marry all. Kabiyesi no go marry new one come o. All the whole women wey Kabiyesi marry put for palace, na the women wey he dey date before, na dem he marry put for there. So now, my correct people, Queen Naomi now, people dey say, ah, Queen Naomi will come back. Queen Naomi should not come. Queen Naomi should stay out. She na where e dey stay out? You understand? E no go stay out. Na her husband. Where e dey stay out dey go? So my correct people, na so we no see am o. Like Olori Mariam, you don know say, and you be Muslim, you understand? So you should know that Kabiyesi must marry plenty wife, my people.